yn gyfreithwraig arbenigo mewn cyfraith cyflogaeth, felly mae 'da ni lot fawr o gleientiaid, sefydliadau, mudiadau Cymraeg a ni'n ymddwyn ar ran nifer o fusnesau gwahanol sydd ynghlwm â'r safonau'r Gymraeg. Maen nhw yn naturiol eisiau cyngor dwyieithog a bydden ni'n gweud bod 80-90 y cant o'n ngwaith i o leia'n ddwyieithog neu yn Gymraeg. Trwy'r Gymraeg fi wedi cael y cyfleoedd i gyd. Dechrau bant yn neud teledu plant, wedyn oherwydd o'n i'n chwarae rygbi, o'n i'n cael cyfleoedd i cyflwyno. So erbyn nawr, dyna be fi'n neud llawn amser a fi'n caru be fi'n neud. Felly dwi'n gweithio fel swyddog hyrwyddo addysg uwch drwy'r Gymraeg yn y Brifysgol yn Canolfan Bedwyr. Fanna ydy melting pot y Gymraeg mewn ffordd 'lly. Ond y swydd i ydy hyrwyddo'r Gymraeg yn y Brifysgol, cefnogi myfyrwyr sydd eisio astudio drwy'r Gymraeg ond hefyd y rhei sydd bach yn ansicr. Dwi'n mwynhau creu cynnwys ar gyfer y cyfryngau cymdeithasol, trefnu digwyddiadau, drio creu awyrgylch Cymraeg a trio danos i'r myfyrwyr cymuned Cymraeg cry yma yn y Brifysgol. Fi ydy sylfaenydd cwmni darlunio digidol a marchnata Mwydro. Ac erbyn hyn efo llwyth o wahanol gwasanaethau, felly gwasanaethau dylunio, fi nath dylunio map um, y Sioe Frenhinol eleni, a hefyd yn creu cynnwys wan i fusnesau, so trio dathlu y pobl tu ôl i'r busnesau bach. Fi'n ddiolchgar iawn bod fi'n gallu byw y mywyd i yn beunyddiol yn ddwyieithog trwy gyfrwng y Gymraeg. Just fel oedolyn fi rili wedi gwerthfawrogi y iaith Gymraeg t'mo' oherwydd heb hwnna byswn i ddim yn eistedd fan hyn ond fi 'ma yn siarad i chi am gyrfa fi'n caru a byswn i ddim yn newid dim byd amdano fo. Mae'n meddwl y byd bod fi'n gael rhedeg y musnes i trwy'r iaith Gymraeg ac y gymaint o cyfleoedd creadigol a cyfarfod pobl eraill hefyd sy'n rhedeg busnes yn Gymraeg, mae o'n ie, brofiad arbennig. O'n i rili isio mynd fewn i swydd lle o'n i'n gallu siarad Cymraeg achos yn amlwg 'dan ni'n bobl dwyieithog ond Cymraeg 'di'n iaith gynta i. Mae cael jyst gweithio mewn awyrgylch Cymraeg lle dwi'n gallu siarad Cymraeg bob dydd jyst yn grêt a dwi'n mwynhau bob eiliad o be dwi'n neud.